Bismillahirrahmanirrahim. Salam alaikum. معكم Madame Sello, enseignante du module Finance d'entreprise. La vidéo هذه porte sur le chapitre décision de financement. En réalité, il y a un enchaînement des idées. Donc là, je fais la première vidéo, là, les 4 premières vidéos, c'était sur le diagnostic financier. بعد شفنا le choix d'investissement. وعلاش خاطرش une des décisions du diagnostic financier peut être de recommander à l'entreprise de s'investir. Une fois l'investissement, donc on passe à la décision de financement. Donc, où il y a la décision de financement, en réalité, c'est de choisir entre plusieurs options. Par exemple, choisir entre les fonds propres par rapport à l'endettement ou la réinvestissement du surplus de liquidité ou la distribution de dividendes. Sinon, se financer en interne ou là, c'est-à-dire de l'autofinancement, ou se financer en externe. Donc, où sont les moyens de financement des investissements? Alors, on a quelques moyens, on va les citer là. أنا نقول طلبة بلي هادو ما نقدرش نجرأ نقول هذا واش كاين ممكن جدا يكونوا d'autres types, mais هادو c'est les plus répandus, les plus utilisés. Donc, le premier moyen c'est l'augmentation du capital. معناها l'entreprise elle décide d'augmenter son capital, soit en faisant appeler de nouveaux actionnaires ou là les actionnaires qui existent. Elle leur demande des apports en numéraire ou là en nature. Donc le deuxième type c'est l'autofinancement. Une fois le résultat يخرج dire la distribution les dividendes ça s'appelle l'autofinancement. دخل le capital تاعها. Donc, les interventions de l'État, ce sont quelques subventions d'investissement que l'État accorde pour favoriser la politique d'investissement. On a aussi les cessions d'actifs immobilisés. Donc, c'est une opération de désinvestissement. Ok? Donc, soit l'opération soit pour des immobilisations faisant l'objet d'un remplacement, خلاص جاز الوقت تاع l'amortissement تاعها ولحق الوقت وين لازم نعاودوه, donc لازم ندير la cession تاع هاد l'actif. عندنا il s'agit des immobilisations devenues inutiles, معناها نايش تستعملهم المؤسسه دونك لازم تتخلى عليهم. وعندنا تان des immobilisations acquises dans le cadre d'un placement spéculatif, c'est-à-dire من باب المضاربه اشرتهم المؤسسه جوست باسكو شافت بلي القيمه تاع السوقيه تاعهم في واحد الوقت نزلت, بالتالي قد تيان ممكن جدا يعاودوا يطلعوا. هادو جينيرالمون يكونوا في لي تيتر فينانسيي, في لي زاكسيون, في لي زيموبيل, في لي زوبليغاسيون تقدر تكون هاد لوبيراسيون. دونك ممكن جدا هاد لي زوبيراسيون يقدروا يعطوا المؤسسه فرصه انها تدخل دو لا ليكيديتي, وبالتالي مالي سيوله تستعملها في النشاط ديالها. دونك عندنا دوطخ فون بروبر, عندنا باغ اكزومبل لي تيتر بارتيسيباتيف, عندنا لي تيتر سوبوردوني. هادو الطلبه هادو من بين برك امثله فقط. وعلاش؟ باسكو ممكن مؤسسه تعاود تخرج دي زاكسيون. مثال عندكم هنا عطيت لكم لي تيتر بارتيسيباتيف pour renforcer la structure financière des entreprises publiques. هادو ينداروا في لي زونتربريز publiques. عندهم خاصيه انه ils ne sont pas remboursables qu'à la date de liquidation de la société. معناها لي في بالك si tu achètes des titres participatifs ما تقدرش تخلي عليهم غير الا لونتربريز دخلت في لا ليكيداسيون خلاص الى نهايه نشاط المؤسسه. عندنا les titres subordonnés à durée indéterminée ne sont remboursables qu'à la liquidation de la société après remboursement des autres créances. معناها ils sont pratiquement عندهم le même principe qu'un titre participatif, sauf que هادو ينداروا même pour les entreprises privées. عندنا تاني les avances conditionnées, عندنا les comptes courants bloqués des associés. Les avances conditionnées sont versées par l'État aux entreprises en vue de financer des études, des recherches. Beaucoup plus c'est pour les labos, pour les entreprises de recherche et développement. Pour les comptes courants bloqués des associés, un associé il met à la disposition d'une entreprise des comptes bloqués juste pour financer l'activité. Donc, les moyens de financement, on a les emprunts bancaires, un crédit que l'entreprise demande à un établissement financier. On a le crédit bail. Le crédit bail, il s'agit d'un contrat de location. L'entreprise
تروح لعند دي زونتربريز دو كريدي باي على اساس انها تكري ان انفستيسمون. بصح كاين اون اوبسيون داشا، معناها في نهايه مده الكراء اللوكاتير عنده الحق انه يتحصل على هاد الانفستيسمون مقابل اون ديفيرونس صغيره. عندنا لي زومبران اوبليغاتير. وشنو هذا لومبران اوبليغاتير؟ الفرق بينه وبين لومبران بانكير سي كو لومبران بانكير لو بريتور يكون واحد هي لا بانك. باغ كونطخ هنا المؤسسه تتجه لواش للجمهور باصدار دي سندات دي كوبون نحدد عليهم لانتيغي، عباره عن قرض بصح من الجمهور ماشي من عند لا بانك. صح. دركا هاد اون فوا لونتربريز elle met à sa disposition هاد لي مويان دو un de ses moyens, deux ou la trois de ses moyens, elle passe à tracer son plan de financement. واش معناها la planification financière؟ هي واش هو استشراف، c'est une prospection des ressources et des emplois. نحط جدول نحدد فيه نستشرف في لمده 5 سنوات لي زامبلوا اي لي ريسورس تاعي، معناها واش كيفاش راني رايح ندخل الاموال في هاد السنوات في هاد المده وكيفاش راني رايحه نستعملها. دونك الموارد والاستعمالات il est élaboré à partir d'une démarche de planification générale. واش معناها لونتربريز كي تروح دير ان بلان دو فينانسمون باش تروح تعزل الفينانسي تاعو في البيرو تاعو وما يحوسش واش راهو صاري دو مانيير جينيرال في لا استراتيجي جينيرال دو لونتربريز. لا هي فرع من الاستراتيجيه العامه للمؤسسه. سي اون ديكلينيزون دي ديسيزيون استراتيجيك سور لو بورتفوي داكتيف اي لا ستركتور دو فينانسمون. معناه واش معناه؟ هو التعبير الرقمي، هو التعبير الرقمي لهذه الاستراتيجيه تاع المؤسسه من خلال هذا الاستشراف. دونك واش هو لوبجيكتيف تاعو؟ هو c'est un document de synthèse prospective à usage interne. Il présente l'ensemble des ressources dont l'entreprise disposera pour pouvoir couvrir ses besoins futurs de trésorerie sur les périodes concernées. معناه كما كنت نقول هي استشراف لكل موارد واستعمالات المؤسسه. دونك هادو من بين لي زوبجيكتيف تاع لو بي اف، سي لو بلان دو فينانسمون، سي كونكريتيزي لي اسبي تاكتيك اي اوبيراسيونيل ا موين تيرم، معناه تجسيد الاستراتيجيه عمليا، arbitrer entre les investissements souhaités par les services commerciaux et techniques et les ressources financières de l'entreprise, et aussi valider l'utilisation satisfaisante des ressources financières de l'entreprise, rassure les banquiers sur la compatibilité des financements avec la capacité financière de l'entreprise. Une fois la banque demande un crédit, il est important de faire ce plan de financement. وعلاه من بين شغل تخلق نوع من الثقة من عند la banque باعتبار انه هو يبيع للبنك الموارد تاع المؤسسه اللي تخليها تقدر تسدد هذا القرض. دونك لو بروسيسوس ديلابوراسيون لازم ندير اون كونفرونطاسيون، معناها نقابل لي ريسورس مع لي زامبلوا. وشنو هما لي ريسورس باختصار؟ يعني باختصار كي نهضروا على لي ريسورس تاع اللي بانوا في لو بلان دو فينانسمون. عندي لا كاباسيتي دوتو فينانسمون، معناتها لو سوربلو اللي يبقى من نشاط المؤسسه قبل ما توزع الارباح. عندنا لي سيسيون ديليمون داكتيف اللي قلنا في الحقيقه هذوك اون ليزا سيتي من قبل، هادو من بين لي مويان دو فينانسمون اللي بانوا في لي ريسورس. عندنا لا ديمينيسيون دو besoin fonds de roulement d'exploitation ou l'augmentation d'un fonds de roulement. Bien sûr, quand on diminue le besoin fonds de roulement, معناها c'est une source de finance. نعطيكم برك مثال على diminution du besoin fonds de roulement. Si jamais تروح انت تولي le crédit client تاعك كي تروح تولي الى دابيتود تعطي لي زونتربري الكليون تاعك الا موالف تمد لهم مثلا 90 يوم باش يخلصوا، وتولي تفرض عليهم لا 30 يوم. واش معناها لو بوزوان تاعك راك نقصتو. بصح دير العكس مع لي فورنيسور تاعك، معناتها تروح ليه تقول له انا ما نقدرش نخلصك في 30 يوم، لاني نخلصك في 60 يوم. راك خلقت اون سورس دو فينانسمون. عندك لي زابور اون كونت كورون، لي لوغمونطاسيون دو كابيتال، لي زابور اون ناتور. هادو لي موان دو فينانسمون اللي شفناهم من فوق. هاد لي موان يعتبروا واش هنا في البلان دو فينانسمون؟ يعتبروا دي ريسورس دو فينانسمون.
عندي تاني اكسترن، هذوك اللي شفناهم سيتي لي ريسورس انترن. دركا لي اكسترن عندنا لي سوبفونسيون اي بريم اوبتوني بار لونتربريز، عندنا لي زامبران كونتراكتي بار لونتربريز. هذوما الموارد الخارجيه، سيتادير منين تقدر تحصل المؤسسه الاموال من المصدر الخارجي. عندي دركا تكلمنا على لي ريسورس على لي زامبلوا، معناها الدراهم اللي تحصل عليهم هذه المؤسسه واش هي رايحه تستعملهم. عندنا لي زانفستيسمون رياليزي بوندون لا بيريود ديتود، معناها واش معناها الاستثمارات اللي راح تحققهم المؤسسه في هذه الفتره، شراء المؤسسات ولا رينوفيلمون. دونك عندي ممكن جدا هاد لي ريسورس يروحوا لواش بور رامبورسي لي زامبران. سي نورمال ان امبران عنده في كل نهايه كل سنه كما شفنا في ماتيماتيك فينانسيير انه جزء منه سي دي زانتيغي اللي يتخلصوا، جزء منه لازم رامبورسي لو كابيتال. عندي لي زوغمونطاسيون دو بيزوان فون دو roulement d'exploitation et les diminutions du fonds de roulement. Cette augmentation peut être causée alors par une augmentation du chiffre d'affaires de l'entreprise, ou là une modification des conditions de production, ou là une modification prévisible des délais de règlement des clients et fournisseurs. هنا العكس واش كنت نقول لكم مقبل، لو كان لونتربريز زادت في نقصت من لو بيزوان فون دو رولمون، هنا سي اون سورس دو فينانسمون. بصح لو كان تزيد من لو بيزوان فون دو رولمون، الا زاد لو بيزوان فون دو رولمون لازم ال دوا لو فينانسي. الا الكليون تاعك موالف يخلصك في 30 يوم ومن بعد ولا يطول هذاك الوقت، انت لازم تلقى دي سورس دو فينانسمون. معناها هنايا toute augmentation du besoin de fonds de roulement في الحقيقه c'est un emploi, c'est-à-dire لازم il faut utiliser de l'argent pour combler l'augmentation du besoin de fonds de roulement. عندنا تاني ممكن جدا انه une des emplois de nos financements يروحوا distribution de dividendes. C'est normal parce que les actionnaires يقدر يصبر عليك 2 3 4 ans، بصح à un certain moment لازم دير une distribution de dividendes. Alors طالما une fois دير le tableau de le plan de financement، ممكن جدا تقدر دير des bilans prévisionnels، c'est-à-dire le patrimoine financier تاع l'entreprise pendant une période. باش خاطرش على بالكم لو بيلان لوي ميم يعكس في وقت في فتره معينه ولا في لحظه من الزمن استعمالات وموارد المؤسسه. دونك المؤسسه اذا قدرت ولا لو فينانسي اذا قدر يدير le tableau de plutôt le plan de financement, le bilan prévisionnel sera facile à réaliser. Il va nous permettre aussi de calculer quelques ratios prévisionnels. Donc كان هذا فيما يخص le chapitre décision de financement. ان شاء الله كنت تكلمت على اهم العناصر باختصار. دونك نتلاقاو ان شاء الله في فرصه اخرى. اتمنى لكم النجاح. السلام عليكم.